Lokal. Manipud Burgos, Idol Dennis, go! Maragsakan ti gobyerno lokal iti Burgos Ilocos Norte gaputa immadon iti agumula iti tabako manipod ti 10 hectares imabutan ti 15 hectares ti mamumulaan ti tabako iti sakop iti Burgos Ilocos Norte kasunod pa ako na ti mayor dakkel iti tulong nga gaputa di makalbasit iti maalang nga i-reshare nga sublimat laing iti manalon iti nadakamat nga iling nga paggatang kuma iti abulo kenda duwa pa nga farm equipment iti iliti pagudpod. Paset iti naman kini Mayor Crescente Garcia. Dapat di makalan na masit sa iti tobacco farmers kayo sa area na. So dating less than 10 hectares iti mamumulaan tayo. Pero sagat medyo niya around 16 months iti mamumulaan. Tinangamin na doon mga areas tayo ako kung mabalin sa iti coastal. Dapat digiti nagdung mga irrigated farm tayo kasi talaga na madinas dahil iti full sa daka digiti agubnya iti tanong. So ma-isolate ako kasi digiti pagbulbalaan tayo iti tabako. Dugunang nandamat ti Mayor nga pamag nga dumaktal to manen iti i-reshare nga maawat da kaya tamay pa itumatlaeng kariti manalon kas iti panakapasayaat dagiti irrigation na kanal kasama ti irrigation water system kariti manalon iti Burgos Ilocos Norte karaman pay dagiti libre nga abulo nga may pay kada kuada. Idol Dennis Alipio, Tatak, RMN.